C'è? Tutti indietro Oh mio dio, Gosto No, no, Gosto Mi vado qua Andiamo qua C'è me Dove? Che rossa Io voglio Gostar No, no, Gosto Anch'io Non c'ho un cazzo qua Non riusciva a venire da me Ma io man, è lì sopra? Non c'ho un cazzo Da me, o dov'è? Non lo so Io veramente morirò Una terra? Vieni da me Marti No, mi hanno stirato la kill Chi è con la pistolina? Non so, andiamo a via la cazzo Tieni, hai un po' un po' così No, non so No, non so Saliamo No, più materiali Dove? Ah, qua Cavanita Ma che cazzo viene a farlo Non funziona Tieni Marti, tieni, tieni Qua sopra Dai, facciamocelo cazzo Eh, è ora Gosto Hai fatto dentro Nooo, ciao Mi devo un attimo in uscito, aspetta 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 Eh no no, zero materiali Non posso perdere Lasciamo, usciamo a cazzo dura? Vai No, ok Lasciamola Una one hit Quello nostro Stiamo all'ultimo Non è del suo team Non è del suo team Team non c'è lui Eh, quanto gente c'è qua Odio al pompa questo Ah, mi fico qua dentro Dai, lo fa Dai, lo fa Eh, ce n'è uno pure qua davanti No, è qua fuori ma È spottato Calma Respira Gosto, respira Spottato? No Non è volto Tutto di me Dai Facci cos'hai Dietro dietro la porca Si è morto Ciao Marty Quanti a chi l'hai? Tre Quattro Buono Buono Siga Ci sono armi Vieni, vieni, costo tutto per te Eh, ma si potrà anche Vieni No, no, stai non al zero Oh, usciano altri Parti da paura Vieni dentro, vieni dentro Tieni, questo se vuoi Colpi me di Viani o zero Eh, costo una 18 Eh, bella lei Marty, sai cosa fare qui in certi casi? Ok Questa? Si Madonna, che nervoso Oh Alla casa Blu? È sotto, è sotto, è sotto Sopra Sopra Ah, eccoli qua Sì, sì Aspetta, mi devo curare È qua fuori? Cioè, per me ho scelto qua Non scarsa voi No, ce l'ho già Non saranno i colpi Vuoi colpi? Mmh Vieni Oh, vieni qua ma Mi dai i shotgun shells? Anche i tre vanno bene Eh, ce lo sarò quelli Oddio le gara non ho come Siedi Vai, costa Vai, lido squad Let's fucking go Comunque è una marea, eh Ah Siamo sempre chiusi nei buchi, comunque Bagni, buchi Io veramente cosa ce l'ho Non lo so Come hai detto qua? Mmh Lo sopportare Lo sopportare No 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 vedess No vedess Ho c'è Questa è la cosa no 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 ghost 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 al cazzo e scivoli ah ma loro c'hanno il cazzetto mitato e white oh cazzo hs a zoi hs a zoi il oh ma cazzo tutti i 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